Hüyange Jesu phone tam tüowante Peter-e Jesu tahpho she iye mongshi. Hüyangpoi Jesuwe Peter te i, Peter, nang yang aku yang apa na? Apa sila kami macam satu kami yang mana? Tüophei me Roman sipahilan-e Jesu phowe yah tei. Hatüo ngeyange inyu Mary sheppe tai. Tüoya iman-e Jesu phowe yahyange, ite yashan she, shep hüyange shangne tam. Hüyange iman-e Pilate tangte ngao phanlak jingne Jesu yah-e pei. Yakai ja nehoi yekai ope, i hei mükti sa phei, iye i taplak tangpe ki. Tangpem saha yipu ne yeje hapa. Kahtoknyu ünu kiyange i yeonge shange pei. Hüyangpoi i ngaokit ja nehoi yengai. Nanpu üyong phei Jesu yashan she sha. Hatüo ngeyange inyu Mary shep. Tenyihpu nyihnyu-a Jesu Khrista ünu kahtalan teman-e kiha shepu ünu kiyange, i